Зэманыр адыгэхэм къытхуэупсакъым. Абыкъухьэблэжь, иджы поселок Первомайскэкӏэ зэджэу Къэрэшей Цӏыкӏу районым хыхьэр абы и щыхьэтщ. Иджыпсту дыкъыздэкӏуа къуажэм Абыкъухьэблэжь игъащӏэми адыгэ къуажэжьу щытащ. 26-й годым лъандэрэ Первомайск фӏащащ. Мыбы адыгэхэр дэсащ, лӏыгъэ куэди зэрахьащ, губзыгъагъэ куэди ящӏащ. Джабэхэми, гъуэгу зэхэкӏыпӏэхэми сытхэми адыгэцӏэ куэд къэнащ. Псалъэм и пӏэкӏэ, мис мо джабэ мывэшхуэ щыту гъуанэ иӏэу, бгъуэнщӏагъ цӏыкӏуу. Ар Тамбий Батэ и ӏуащхьэу ябж, абы и цӏэр зэрехьэ. Мы джабэ-лъабэхэм къэкӏыныгъэ къекӏухэр къагъэкӏащ, хъарбыз нэгъунэ къагъэкӏыт мис мо щӏыгу захуэм, джабащхьэм. Псы нэгъунэ щӏагъэлъэдэфырт абы нэс. Мотори сыти къагъэсэбэпыртэкъым, ауэ псыр ирижэу, ирижэфу гъуэгу хуащӏырт. Дахэ-дахэу телэжьыхьырт мы щӏыпӏэм. Мис мы джабэ екӏуэкӏ джабэшхуэр, абы Бургъустанский хребет и цӏэщ документкӏэ, ауэ а псалъэ къызытекӏар мыращ, Римгара и де къуажэ щысащ. Борасатей и цӏэу. Ар 1769 годым урыс войскэм зэкӏэщӏихуащ. Я а войскэм я нэхъыжьыр генерал Савельевт. А къуажэр щызэкӏэщӏахуам щыгъуэ мы Бургъустан хребетым адэкӏэ тӏысащ ахэр. Тӏысри а щӏым урысым щрихум щыгъуэ урыс войскэм Кавказский зауэ щыгъуи Къэбэрдейм кӏуэжщ абы Мэлхьэблэ и цӏэщ абы а къуажэм, Карагач. А зэманым зылӏ абы а къуажэм къыдэкӏщ абыми Абыкъухьэблэжь къыдэтӏысхьащ. Абы и бын и быныжхэр иджыпстуи мэпсэу, къэбэрдейуэ забж, ауэ адыгэбзэ ящӏэжыркъым. Иналхьэблэ дэс шырыхъухэмрэ ахэмрэ зэкӏэлъыкӏуэу щытащ, я гуфӏэгъуи, я нэщхъеягъуи, ауэ иджыпсту щӏалэгъуалэ щыӏэхэр апхуэдэу зэкӏэлъыкӏуэжыркъым. Мы щӏыпӏэм я бын, я быныж ис. Тамбийхэ памятыфӏ къагъэнащ мы щӏыпӏэм. Шыуэ минипщӏым нэс зэрахуэрт, ӏэщыфӏ зэрахуэрт. Цӏыхухэм гущӏэгъу хуащӏырт, сымаджэхэм ядэӏэпыкъурт. Гъуэгум блэкӏыу жыжьэ къикӏауэ Нартсанэ щэхуакӏуэ кӏуэхэм я былымхэр я гум щӏэщӏа ӏэщыр сымаджэ хъуамэ, шы иратырт, вы иратырт. Гъатхэм щӏыр щавэнум дей. Зимыӏэхэм былым зэравэн абыкӏи къадэӏэпыкъурт. Тамбийхэ цӏэрыӏуэ къахэкӏащ Тамбиев Джандет Атуш ипхъу. Москва 2008 годым 14 майм лӏащ. Абы и похоронхэм хэтащ ди къуажэм и щыщ сэ си хъыджэбз цӏыкӏу абы еджэри яхэту. Абы кинофильму пщыкӏутхум нэс цӏэрыӏуэу, къэралым и фӏэгъэщӏэгъуэну, дунеишхуэм и фӏэгъэщӏэгъуэну апхуэдэу къыдигъэкӏащ. Псэухункӏэ мы къуажэм зэрыщыщыр зыми яригъэцӏыхутэкъым, шынэрти, зэран къыхуэмыхъуну. И адэ-анэхэр бейхэм щыщти. Кхъэлэгъунэхэмкӏэ тхыдэ нэхъыфӏу къэпцӏыхуфынущ, жиӏауэ щытащ усакӏуэ цӏэрыӏуэ Иосиф Бродский, икӏи ар пэжу къыщӏэкӏынщ. Нэрылъагъущ иджырэ къэс адыгэ кхъэжьхэр. Мы адыгэ кхъэжьым куэд щӏэлъщ. Нэгъуэщӏ тыкъуми адыгэм нэмыщӏкӏэ нэгъуэщӏ тыкъуми куэду къыщӏалъхьащ, ауэ нобэ иджыпсту дигу къэдгъэкӏыжыну сыт? Мыдеж щӏэлъщ мы къуэкӏийм дэлэжьыхьауэ, псэуауэ, лӏыгъэ зэрахьауэ. Лъэпкъкӏэ къапщтэмэ, Акъбашхэ, Абитовхэ, Мамбетхэ, Нэгъуейхэ. Дыщэкӏхэ. Нэгъуэщӏ куэди щӏэлъщ. Мис мы нанэр Щоджэн Хьэтӏэхъущыкъуэ ипхъут. Акъбашхэ я нысащ. И бын и быныжхэр дунейм тетщ. Илъэсищэ нэхъ нэхъыбэ къигъэщӏащ. Фызыжь хъарзынэу диӏащ. Мы синыр щӏыхуагъэувар, щӏагъэувар Акъбаш Хьэний Брат Хьисэ ипхъу. Игъащӏэм здэпсэуар Средняя Азиеращ. И адэр ирашат, и адэ къуэш Мусэи дэщӏыгъуу. Мы цӏыхубзым дыкъыдыхьэху къэс дыкъыбгъэдохьэ, ӏэ дыдолъэ. Мыбы и гъэсэныгъэ, и хьэл, и щэн. Апхуэдизкӏэ дахэти, дунейр щихъуэжам щыгъуэ щӏалэу ихъуэжащ ар 56-й год. Илъэситӏ фӏэкӏ мыбы дэмысу къызэрыкӏуэжрэ Средней Азием. Акъбашхэ я нысэт. Мыбы нэхъ нэхъ цӏыхубз къекӏу ди къуажэм къыдыхьауи, зекӏуауи, хьэлкӏи сыткӏи. Нэгъуэщӏ щымыӏауэ къыпхуэдэу пфӏощӏ. Дунейм щахъуэжам щыгъуэ псоми ди гуауэт лъэпкъми, къуажэми апхуэдэ цӏыхубз дыщэ. Уи псэр ебгъэшхыну апхуэдэт. Мы щӏыпӏэм Абыкъухэ я кхъэжьт. 26-й годым МТС щащӏым щыгъуэ кхъэм и мывэхъунэр ӏуашщ абыми, МТС-м къагъэсэбэпащ унэ ящӏхэм. Кхъэм и и гъащӏэм дунейм къызэрежьэрэ Алыхьталэм цӏыху къызэригъажэрэ кхъэм и зы къапщтэ хъунукъым. Апхуэдэ емыкӏугъэ зыщӏахэр Алыхьым дунейм тригъэтаӏым, а МТС директору щытар а емыкӏур зыщӏам махуэ пщыкӏутху фӏэкӏ мыпсэууэ машинэм иукӏащ. Къэдзокъуэ генералыр жьы щыхъуам щыгъуэ мы къуажэм къэкӏуэжат псэуну. Нартсанэ гъунэгъут, Нартсанэ урысым я уэркъхэр, сытхэр загъэпсэхуну къакӏуэрт. Хьэщӏапӏэ Абыкъухэ я дей къеблагъэрт, Тамбийхэ я дей къеблагъэрт. Щылӏэжынум щыгъуэ къысхуэвгъэгъу жери адыгэм къелъэӏуати, адыгэми ягу ирихьащ а псалъэхэр, мыдеи щӏалъхьэжащ мы щӏыпӏэм. А дызытепсэлъыхьа кхъэр Абыкъухэ яйр абы уэркъхэрат щӏалъхьэр. Мис мыр адыгэ кхъэжьщ. Мыбы щӏалъхьэр дамыгъэ зиӏэ, пщыуи щымыту, пщылӏуи щымыту. Абыкъухэ я кхъэр щагъэкӏуэдым щыгъуэ мы кхъэри ягъэкӏуэдащ, нывэр къагъэсэбэпын папщӏэкӏэ. Зауэмрэ емынэ узымрэ иригъэкъэбзыкӏа Къэбэрдей щӏыналъэм нэгъуэщӏ лъэпкъхэр къитӏысэу щӏидзащ. Икӏэм-икӏэжым нобэ Къэрэшей цӏыкӏукӏэ зэджэ районыр совет зэманым щыгъуэ къыгуачащ Къэбэрдей щӏыналъэм. Къэбэрдей куэди яхэпсыхьэжащ нэгъуэщӏ лъэпкъхэм. Зэманым и дамыгъэ куэди щыболъагъу Первомайскэ къуажэм. Мис мы унэ зэхэкъутари Абыкъухэ я хьэщӏэщу щытащ. Мис мо мэжджытыр. Ныджы щӏэуэ ящӏа мэжджытыжьым и хъуреягъым мэжджытыщӏэ ящӏри, мэжджытыжьыр пхъэкӏэ къыхэщӏыкӏати, ар къыщӏахыжащ. А мэжджытым хуэзанщӏэу мы здэщытым кърикӏуэ линиер мы лъэныкъуэмкӏэ Абыкъухэ ящӏт, мо лъэныкъуэмкӏэ Тамбийхэ ящӏт. Тамбийхэ джаурхэт, я диныр абы пыщӏат, Абыкъухэ муслъымэнт. Ауэ къуажэми, жылэми, цӏыхуми Тамбийхэ ягъэхъа лӏыгъэращ я гум имыкӏыжыр, дунейм тетащ губзыгъэхэу акъыл яӏэу. Мы мэжджытыр 904 годым ящӏа примерно. Нэхъапэ дыдэ ефэндыуэ щытар Бжэныкӏэ Ибрагимт. Бжэныкӏэ Ибрагим и къуэм и къуэ иджы Красный Восток дэс, адыгэбзи, абазэбзи, къэрэшеибзи, урысыбзи ищӏэу. А мэжджытыр щагъэувынум щыгъуэ муслъымэнхэм, адыгэхэм. Абыкъухэ елъэӏуащ, здэдгъэувын щӏы къыдэфт, жари. Абыкъухэ къратын ядаӏым. Нтӏанэ Тамбийхэ я деж щыкӏуэм щыгъуэ, фыздэхуейм и дей мэжджыт вгъэув, щӏы фыдот, жаӏэм щыгъуэ, Абыкъухэ укӏытэжщ абыми, мыпхуэдэ ящӏащ. Мэжджытыр къуажэр зыуэ щытщ, цӏыхуу дэсыр зыщ. Мэжджытыр вгъэув, и ныкъуэр Абыкъухэ я щӏым итыну, и ныкъуэр Тамбийхэ я щӏым итыну. А мэжджытым а границэм тетщ. Адэкӏэ Нэгъуейхэ я кхъэхапӏэкӏэ зэджэм дыщыӏащ. Мащӏэщ зыщӏэр мы кхъэм Дагъыстаным и имам Щамил и къуэ Мухьэмэд зэрыщӏэлъыр. Мы кхъэлэгъунэр илъэс тӏощӏрэ тхурэкӏэ Россием езэуа Щамил и къуэщ. Ар мыбы щыщӏалъхьащ. Щамил и къуэ нэхъыжьитӏыр езым дэщӏыгъуу икӏыжащ. Ахэм я быныр яужькӏэ 1877 годым Болгарием де урысыр щезауэм щыгъуэ Тыркум Щамил и къуэм и зы къуэ Тыркум и дзэми хэтащ, адэкӏэ къезауэу Россием. Ауэ мис мы Магомед Шапий жыхуаӏэр 1839 е сороковой годым а илъэситӏым къалъхуащ, точно ящӏэкъым, ауэ абы лъандэрэ щыпсэуащ. Щамил и адэр плен щыхъуам щыгъуэ дзэ ӏэнатӏэр зэрихьэну желание иӏэт мыбы, мы Магомед Шапии. Пащтыхьми хуейт бгырыс тыкъумхэр къигъэдэӏуэну, Россием къыдэӏэпыкъуну зэран къыхуэмыхъуу. Абы щхьэ пащтыхьым и де эскадрон иӏэт. Кавказ бгырысхэм исахэм я бынхэр абы службэ ирагъэкӏуэкӏыуи. Абдеж щӏидзэщ абыми поручикыу полковникым нэс нэсащ. Полковник нэужьым а пащтыхь дзэ цӏыкӏу Ленинград дэтыр, Санкт-Петербург, абы къыхагъэкӏыжри, иррегулярный войскахэм хагъэхьа, то есть зауэм хэт дзэхэм. Абы хагъэхьэщ абыми, абыкӏэ пенсие къратащ, генерал званиери къратащ. Уэсят адыгэ къуажэ щӏалъхьэжыну. Адыгэ къуажэу апщыгъуэ мы ӏэгъуэблагъуэм тетыр гъунэгъуу Нартсанэ Абыкъухьэблэжьырати. Гуапэу ди къуажэм щӏалъхьэжащ, дэркӏэ ди адыгэхэм щхьэ ар щӏыхьщ. Тамбийхэр зэрычыристаным къыхэкӏыу нэгъуэщӏ кхъэт дунейм ехыжахэр зыщӏалъхьэр. Мы кхъэр урысыкхъэу иджыпсту ябж. Мы кхъэр нэхъапэ дыдэ зыгъэувар Къэбэрдей Тамбийхэ я лъэпкъращ. Ахэр муслъымэнтэкъым, христиант. Мыбы нэхъ цӏэрыӏуэу Тамбийхэ щӏэлъыр Александр Тамбиев, генерал, урыс дзэм хэтащ. Революцэ нэужьым памятник ягъэувахэр весу зэтракъутащ. Иджыпсту кхъэм и кӏуэцӏым щӏэлъщ, илъщ нывэхэр зэхэкъутауэ, зэбгрыдзауэ. Мы Александр Тамбиев и кхъэр и бэныр здыщӏалъхьар чырбыш плъыжькӏэ къищӏыкӏат. Мис мы часовня цӏыкӏуращ Александр Тамбиев здыщӏэлъыр. Нобэкӏэ Тамбийхэ адыгэу мыбы дэсауэ, джаурхэ щыщу зыри къыдэнэжакъым, советский властым щигъэкӏуэдым щыгъуэ зэпкърылъэлъащ. Дэнэ сыт щыӏэми, я лъабжьэжьращ я насыпыр. Мы къуажэм. Ауэ хэм я бын я быныж я гуапэ сахуэзэмэ, я адэшхуэхэр къыздикӏа щӏыпӏэм и хъыбар зэхахыну. Адыгэгу зыкӏуэцӏылъ щхьэжи зэманым къытрилъхьа хьэкъ гуащӏэр и гум илъу кърехьэкӏ, икӏи а хьэкъыр ди гъащӏэмкӏэ допшыныж. Дауэрэ щымытами, а гъуэгур зэгуэрым дыгъэм хуэкӏуэнщи, лъэпкъми иӏуэтэжынщ. Ауэ гъуэгурыкӏуэхэр зэрыӏыгъын хуейщ зэманым хэмыкӏуэдэн щхьэкӏэ. Тхьэм пэж дыхуищӏ ди гъуэгур.